mamangora tono we zamteki ano magnadeky zamteky tandre matsara za tsy rekireky tsy magnino kofa sira zegny ndana mode tsy magnino za tsy mijery abezambodinao we abezambodinao fa yave zegny tsy miasa aminahy abezambodinao fa yave tsy tiako ambaniegna za we azafady vodinao maventy loatra dila tsy voababy voateritery loatra za karaha olo voatady za mahe loatra karaha zarinangady raha maventy loatra tsy tondrany labande izy ka za mba masekanao alanao lambanao izy ka za mba masekanao izy fatondronao za igny mahazo e tegna matetiky maleme fagnany vayave na mezanao za tsy agnano e azafade bulungane abezambudinao fa yave zegny tsy miasa aminahy abezambudinao fa yave tsy tiako ambaniegna za we matsiro fona maventina madike fa condition mila makarakara hegny marigny solo maventy ahitagna ambiance fa écoutera zalazogna fizane mora batibategny samtsare na be motere samtsare na madinidinike DJ Ben wana zoknagai abezambudinao fa yave tsy tiako ambaniegna za we matsiro fona maventina madinike fa condition mila makarakara hegny abezambudinao fa yave zegny tsy miasa aminahy abezambudinao fa yave tsy tiako ambaniegna za we Nisoliskamba matsiro apa sangatreny vava mety ny deputeny Facebook donc yes, got on the beat.